Królowa, królowa śniegu, ta zimna dama, co jest zawsze sama. A może tu? A może tam? Nie, gdzie się ukryła? Ja nie wiem sam. Gdzie jest królowa? Królowa, królowa śniegu! Ta blada dama, co śpi zawsze sama. A może tu? A może tam? Gdzie się ukryła? Ja nie wiem sam. Gdzie jest królowa? Królowa śniegu! Ta smutna dama, co bawi się sama! A może tu? A może tam? Gdzie się ukryła? Ja? No, ja nie wiem, nie wiem sam! No to kto wie? Kto? Kto ją odnajdzie? Odkryje jej ślad. Komu królowa? Pokaże swą twarz. Twarz. Hałasy! No spać nie można! A kim wy jesteście? Już się nie mówi wy, tylko wasza wielebność. Wyście chyba w tym iglo przespaliście kilka ważnych wydarzeń na świecie. Bo ja, proszę wasza wielebność... Boja? Jaka boja? No przecież pan mi wygląda raczej na krasnoludka. O, proszę sobie nie żartować. My tu mamy właśnie dzisiaj koniec kalendarzowej zimy i początek wiosny, lata i jesieni razem wziętych. Panie krasnoludek! Kto pan jest? No tylko nie krasnoludek. Jestem dyrektorem tego iglo. Załoga, baczność. Chciałem, panie dyrektorze krasnoludek. Tylko nie krasnoludek. No to chciałem panom krasnoludkom przedstawić załogę statku Lodołamacz Potrafi. Kucharz. Potrafi. Nawigator. Potrafi. Majtek.
Majtek! Gdzie jest Majtek? Już idę! No, to jest Majtek. A to ja. Przybyliśmy, by odnaleźć królową śniegu. To ja wam pomogę. Ja wam też pomogę zbudować iglo. Hurra! Hurra! Zawsze na termometrze minus, nigdy plus. Śniegiem i lodem wiatr o ściany domu tłucze. Lecz na mnie straszny, najmocniejszy nawet mróz, gdy czajnik w iglo swą radosną piosenkę mruczy. Wystarczy śnieg pokroić w kostki ostrym nożem, w białe kosteczki, które są jak klocki Lego. Potem już tylko trzeba zgrabnie je ułożyć i mamy iglo, czyli mały dom ze śniegu. Zawsze na termometrze minus, nigdy plus. Śniegiem i lodem wiatr o ściany domu tłucze. Lecz na mnie straszny, najmocniejszy nawet mróz, gdy czajnik w iglo swą radosną piosenkę mruczy. Dobrych zwyczajów świat się może od nas uczyć. Powiedzieć mogę bez fałszywej to skromności. Nikt nie używa u nas zamków ani kluczy, a każdy, kto się zjawi, jest najmilszym gościem. Zawsze na termometrze minus, nigdy plus. Śniegiem i lodem wiatr o ściany domu tłucze. Lecz na mnie straszny, najmocniejszy nawet mróz, gdy czajnik w iglo swą radosną piosenkę mruczy. Tam tu w Grenlandii niepotrzebne są hotele, choć często na wycieczki długie wyruszamy. Bo starczy, że dotrzemy do jakiegoś celu, w godzinę ledwie własne iglo wystawiamy. Zawsze na termometrze minus, nigdy plus. Śniegiem i lodem wiatr o ściany domu tłucze. Lecz na mnie straszny, najmocniejszy nawet mróz, gdy czajnik w iglo swą radosną piosenkę mruczy. Ciągle minus, nigdy plus. Wiemy już, jak zbudować iglo, ale kiedy ja się wreszcie dowiem, co mam ugotować do jedzenia? No właśnie, bo jestem głodny jak wilk i zjadłbym na przykład przepiórkę tak? Nadziewaną no, czym? Ananasami. Kapitanie, przecież jesteśmy blisko bieguna południowego i przepiórkę to można zrobić tylko przy użyciu proszku do prania, którego zresztą nie posiadam, a ananasy tak przemarzły, że mają katar i są przeziębione. O. Psik! No. Psik! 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 Jak to się kurcze przenosi wszystko? Ach. No właśnie, kurcze blade w potrawce. Potrawce? Kapitanie, tu nie ma żadnej trawy. Niech pan spojrzy, tu jest pełno śniegu dookoła. A kurcze? Kurcze blade. Tu są niedźwiedzie, mniam, mniam, mniam. Foki, mniam, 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 mniam. O, w żadnym wypadku. Foki, kucharzu, są tutaj pod ochroną. Zabieramy w podróż suszoną rybę! A może tak suszonego dyrektora, co? Mniam, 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 mniam. Nie, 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 przepraszam, suszoną fokę chciałem powiedzieć. Oj, panowie, foki są to bardzo miłe i sympatyczne stworzenia. Znam taką jedną nauczycielkę tańca. No foki tańczą, pierwsze słyszę. Pan chyba foki na oki nie widział. Widział, widział, bardzo dużo, proszę. Jedna foka, druga foka, idą trzecia, foki, czwarta, piąta, foki, szósta. O, a tam jest nauczycielka tańca. Jak na dziecięcej główce loki, jak złote słońce i obłoki, jak z trampoliny cztery skoki.
jesteśmy my, to znaczy foki. Raz i dwa, raz i dwa, i hura nam do tańca. Roześmiane taty oczy. Jest nasz arktyczny toczy taniec, jest nasz radosny taniec poczy. Jak rozpędzona karuzela, jak Maciek, co z pukawki strzela. I jak dziadziusia śmieszne wąsy, są nasze słodkie do widzenia. A kiedy ja się co wreszcie dowiem, co mam ugotować do jedzenia, no, bo nie wytrzymam. No przecież mówiłem, bierzemy w podróż suszoną rybę, kucharzu. Panie dyrektorze, krasnoludek. Tylko nie krasnoludek. Ale ludek można. Można. Dziękuję, proszę, kapitanie. No, panie dyrektorze, mroźny ludek. Czy ja jestem pelikan zo, żebym musiał suszoną rybę jeść? Ale ja też nie jestem mroźny ludek, prawda? No to jest pan sopel i koniec. No. I tak ma być. I niech sobie pan to raz na zawsze zapamięta, bo jak nie, to dowiem się w końcu, co mam ugotować, czy nie. Nie lubię mięsa i ziemniaków. To może jakąś zupę? Nie lubię, gdy mi zupę dają. Kapitanie, to może coś z sałaty? O, a na drugie dwa tłuste ślimaki. Nie lubię sałat i ślimaków. No, nie, zwariować można. Gotuj pan sobie sam. No, a jaja? Jaja? Jakie jaja? Na przykład zielonkawe jajka alki. Kapitanie, bardzo przepraszam, ale ja naprawdę nie znam żadnej alki. Ja znam, ja znam! Sopel, pytał cię kto co, bo jak dmuchnę... Zostaw tego naszego bałwana w spokoju. Aha. No, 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 ja sobie wypraszam, kapitanie, jestem dyrektor polarnik. Panie dyrektorze, latarnik. Niech pan idzie do swojej spiżarni i przyniesie te jajeczka alki. Majtek! Potrafi! Pomóż mu przynieść te delicje. Nie lubię mięsa i ziemniaków. Nie lubię, gdy mi zupę dają. Nie lubię sałat i ślimaków. Ja lubię tylko alki jaja. Oddałbym całe pudło bajek, oddałbym szpinak oraz kwarki. Za najsmaczniejsze z wszystkich jajek, czyli za jajo ptaka alki. Alka to nie jest tamta ala, z elementarza od psa asa. Alka to ptak, co lubi fale i jajka znosi pierwsza klasa. Alka to nie jest moja siostra, alka to nie jest płyn do prania. Ja pragnę jajo alki dostać, raz chociaż jeden na śniadanie.
Nie lubię mięsa i ziemniaków. Nie lubię, gdy mi zupę dają. Nie lubię sałat i ślimaków. Ja lubię tylko alki jaja. Alka to nie jest ta Alicja, co to w krainie była czarów. Alki jajeczka to delicja, o czym wie Lapończyków paru. Alka to nie jest byle kura, co to ma jaja w każdym sklepie. Alka to jest ptaszyna, która na mrozie czuje się najlepiej. Nie lubię mięsa i ziemniaków. Nie lubię, gdy mi zupę dają. Nie lubię sałat i ślimaków. Ja lubię tylko alki jaja. Nie lubię mięsa i ziemniaków. Nie lubię, gdy mi zupę dają. Nie lubię sałat i ślimaków. Ja lubię tylko alki jaja. A może byśmy wreszcie wyruszyli na poszukiwanie Królowej Śniegu? Właśnie. No ale czym? Może? No, może rowerem? Majtek, ty się nie mądruj. Właśnie. No to może syreną? Majtek, skarpetą. Przecież mówił ci, żebyś się nie odzywał, prawda? Ojej, no to może helikopterem? Majtek! Potrafi! Słuchaj, Majtek, to jest pomysł! No. Ale skąd helikopter? Ojej, to można wsiąść na pingwina i polecieć! Dzieci skrzydłem machnąć i polecieć. Pingwin, pingwin. Generalnie my pingwiny prawie wszystko potrafimy. Pingwin, pingwin. Lecz choć skrzydła owszem mamy, to niestety nie fruwamy. Napisała z miasta Rzeszów liści krewna moja sójka. Że się będzie cieszyć widząc mnie, to znaczy wujka. Bing, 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 bing. Bardzo chciałbym, drogie dzieci, skrzydłem machnąć i polecieć. Bing, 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 bing. Generalnie my pingwiny prawie wszystko potrafimy. Bing, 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 bing. Lecz choć skrzydła owszem mamy, to niestety nie fruwamy. Więc z Ameryki orzeł wieść nadesłał telegrafem, że mnie fruwać uczyć może, jeśli góry jego trafię. Bing, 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 bing. Bardzo chciałbym, drogie dzieci, skrzydłem machnąć i polecieć. Bing, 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 bing. Generalnie my pingwiny prawie wszystko potrafimy. Bing, bing, bing. Lecz choć skrzydła owszem mamy, to niestety nie fruwamy. Do Londynu chciałbym lecieć, by uściskać zoo brata. Lecz nic z tego, sami wiecie, że nie umiem przecież latać. Pingwin, pingwin. Bardzo chciałbym, drogie dzieci, skrzydłem machnąć i polecieć. Pingwin, pingwin. Generalnie my pingwiny prawie wszystko potrafimy. Pingwin, pingwin. Lecz choć skrzydła owszem mamy, to niestety nie fruwamy. Nie i już. Nie jajecznica. A co jemy na obiad, kapitanie? Przecież mówił ten dyrektor, że mamy suszoną rybę. Kapitanie, czy mi się zdawało, czy pan coś mówił? Ja nic nie mówiłem, ale jakby w oddali się gdzieś majtki darły. Właśnie, właśnie. Kapitanie, powtarzam pytanie.
Mnie powtarzać nie trzeba. Ty ciągle o tym jedzeniu. Przestań już wreszcie, bo pękniesz. No ale co, ja balon jestem czy co, żeby pękać? Głodny jestem. I na obiad będą jaja w koszulkach i już. To lepiej zrób, w koszulkach będą przynajmniej gorące. O, to dobry pomysł. A co na deser? Lody. To jest bardzo głupi pomysł, żeby jeść lody pośród lodów. Kapitanie, czy mi się zdawało, czy pan znowu coś mówił? Nie, ale jakby gdzieś w oddali... Się majtki darły, prawda? No dobrze, a w jakich lodach pan kapitan, że tak powiem, gustuje? Chłopcze, jestem grenlandzkim wynalazcą i najsłynniejszym lodów znawcą. Jestem grenlandzkim wynalazcą i najsłynniejszym lodów znawcą. Dajcie mi mrozu, dajcie wody, a zaraz zrobię pyszne lody. Lody, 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 lody. Wystarczy zebrać dużo mleka, tak dużo, ile zebrać da się. Przywieźć tu do mnie i poczekać, by lody mieć po krótkim czasie. Wystarczy wziąć lodową górę, jedną z tych, co po morzu płynie. Przyczepić do niej statki, które zaciągną ją do samej Gdyni. Jestem grenlandzkim wynalazcą i najsłynniejszym lodów znawcą. Dajcie mi mrozu, dajcie wody, a zaraz zrobię pyszne lody. Lody, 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 lody. Wystarczy błysk i pomysł nowy, połączyć sto ze sobą sanek, wziąć kilka takich gór lodowych i zawieźć je pod Zakopane. Góralciu bagę mi pożyczy i będę rąbał bez wytchnienia, by dać każdemu, kto sobie życzy, lody imienia Wodzia Smolenia. Jestem grenlandzkim wynalazcą i najsłynniejszym lodów znawcą. Dajcie mi mrozu, dajcie wody, a zaraz zrobię pyszne lody. Lody, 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 lody. A może wreszcie byśmy wyruszyli na poszukiwanie królowej śniegu? Tylko czym? Właśnie! Może tramwajem! Ale pan Majtek umie żartować, co? On dopiero zaczyna, panie dyrektorze. Bąbelek, sopelek, pumpernikielek, pikielek, gargamelek. Żartownicie z was, chłopaki! No. Ale ja wam powiem! No co? Co? Najlepiej wybrać się na poszukiwanie królowej śniegu! No. Za przęgiem! Za przęgiem reniferów! Czasem w połowie pierwszej grudnia, gdy w lesie śnieg się bieli cudnie, potrafi jednym tylko skokiem na ziemię trafić wprost z obłoków. Mieszka w krainie dziwnych bajek z brodatym panem Mikołajem, z tym Mikołajem, co jest święty i który daje wam prezenty. Zwierzak ten ma potężne rogi, tu nie odnaleźć w nocy drogę. Jest naszym wielkim przyjacielem, potrafi się radością dzielić. Serduszko ma jak Karl River, zgadliście już, to jest renifer. Czasem renifer, proszę dzieci,
wraca z wycieczki swej po świecie, z głową owianą śnieżną burzą, by Lapończykom wiernie służyć. Jak wicher po bezdrożach goni, szybszy jest niż setka koni. Więc Lapończycy, będę szczery, kochają swoje renifery. Zwierzak ten ma potężne rogi, umie odnaleźć w nocy drogę. Jest naszym wielkim przyjacielem, potrafi się radością dzielić. Zwierzak ten ma potężne rogi, umie odnaleźć w nocy drogę. Serduszko ma jak kaloryfer i to jest właśnie nasz renifer. Kapitanie, słuchajcie, mam pomysł. Do Królowej Śniegu można dotrzeć kajakiem. Tak, przecież to bardzo świetny pomysł, tylko troszeczkę nienormalny. Możliwe, ale jak wpadnę do wody, bo na pewno się poślizgnę, to nie utonę. Ale ci nóżki zamarzną i odpadną. A to będzie bolało? Nie, głupota nie boli, głupota kosztuje. Pewien mój znajomy anioł sprawdzić chciał, co też się stanie, gdy otworzy z mrozem szafkę i odkręci z wodą kurki. No więc zrobił nam ślizgawkę chłopca z górki na pazurki. Mknie na łyżwach ciocia Frania, ciocia, która często zrzędzi. Wujka Henia wnet przegania, który na miednicy pędzi. Nawet na biegunach konik, który w kącie zwykle stoi, na złamanie karku goni, choć się strasznie ślizgać boi. Dziadek, coś ci z kieszeni wypadło, o jaki stary portfel. Pewien mój znajomy anioł sprawdzić chciał, co też się stanie, gdy otworzy z mrozem szafkę i odkręci z wodą kurki. No więc zrobił nam ślizgawkę chłopca z górki na pazurki. Ze swym wnukiem małym Tadziem, wrzeszcząc z drogi wszystkie śledzie, na stolnicy zjeżdża dziadzio, krzycząc: Tadzio z dziadziem jedzie. Nawet pan od geografii, nauczyciel Nowak Maciej, chcąc pokazać, co potrafi, pędzi z góry na łopacie. Dziadek, to są pieniądze, z tym do końca miesiąca się nie prześlizgniesz. Pewien mój znajomy anioł sprawdzić chciał, co też się stanie, gdy otworzy z mrozem szafkę i odkręci z wodą górki. No więc zrobił nam ślizgawkę chłopca z górki na pazurki. Dziadku, podziękuj dzieciom, że ci rentę podniosły. No, odejdź od dziadka, przestań go straszyć kuroniem, ty smarkaczu jeden. Niedźwiedź polarny, biały jak na szybie szron. Jego korona, jego berło, jego tron. Znowu piosenkę nam o zimie wiatry nucą. I mróz jest taki, że aż oddech rani płuca. Jeszcze śnieżyca od dni czterech wściekle śnieży. I to jest życie właśnie, jakie warto przeżyć. Chociaż te lody to ojczyzna przecież nasza. I chociaż ludzi nikt tu do nas nie zapraszał, to wciąż ich pełno, więc niech świat się wreszcie dowie, że naszym najgroźniejszym wrogiem jest wciąż człowiek. Niedźwiedź polarny, biały jak na szybie szron. Jego korona, jego berło, jego tron. Umie się zmierzyć z każdym wrogiem, nie zna bojaźni ani trwogi,
niedźwiedź polarny, biały niedźwiedź lodu król. Nic, że 50 stopni mrozu, nic, że ból, byle myśliwym nie wpaść w szpony. Co to za pioro w obce strony? No i jak wtedy stawić czoła gapiom, co za kratami zoo? Niedźwiedź polarny, biały niedźwiedź lodu król. Choć to się dziwne tobie chyba wydać może, ty mnie wysłuchaj, proszę, jeśli możesz, Boże. A gdy się będziesz kiedyś nocą ciemną nudził, zamiast niedźwiedzi zamknij w zoo, proszę, ludzi. Niedźwiedź polarny, biały jak na szybie stron, jego korona, jego berło, jego tron. Umie się zmierzyć z każdym wrogiem, nie zna bojaźni oni drugi. Niedźwiedź polarny, biały niedźwiedź lodu król. Nic, że 50 stopni mrozu, nic, że ból, byle myśliwym nie wpaść w szpony. Co to za biorą w obce strony? No i jak wtedy stawić czoła gapiom, co za kratami w zoo? Niedźwiedź polarny, biały niedźwiedź lodu król. Słuchajcie, niedźwiedź zaprowadził nas do królowej śniegu. To jest chyba jej pałac. Śniadanie, obiad i deser mam już z głowy. Kapitanie, co jemy na kolację? Nie widzisz, kuchto morska, że dotarliśmy do pałacu królowej? No widzę, widzę i co z tego? No tylko nie kuchto morska, dobra? No, a może królowa jest głodna i zje z nami jaja? Jebre, ja już nie mogę, ty wiecznie o tym jedzeniu. A nie wiesz o tym, kuchto morska, że królowa je tylko bałwany w czekoladzie? No tylko nie kuchto morska. Nie widzi facet, że jestem facet? Kurczę, bo jak, no co? Do kapitana takim tonem, jak ty się odzywasz? O, przepraszam. Do garów, ty kuchto facet morska. I cicho ma być, bo się królowa przestraszy. Panie kapitanie, a czy może widział pan mnie królową? Co? Tak mnie zdenerwował. Ty do garów, kuchto jedna. Co mówiłeś, chłopczyku? Ja mówiłem, czy widział pan morze? Jakie morze? To jest ocean. Spokojny? Spokojny to na razie ja jestem spokojny. I cisza ma być! Tak jest kapitanie, tak jest. Tak. Majtek! Potrafi! Przynieś mi wszystkie ubrania, jakie masz na statku. Tak jest! Ciszej! Tak jest, panie kapitanie! Kuchta morska! Słucham, kapitanie! Przyprowadź dyrektora Iglo. Tak jest, kapitanie! Ciszej! Tak jest, kapitanie! To już wszystkie ubranka, jakie były, kapitanie! Słucham, kapitanie! Ciszej! Tak jest, kapitanie! Dyrektorze, czy dyrektor wie, jak wygląda królowa śniegu? Nie! To dyrektor się sam ubierze w tej chwili! Dyrektor na placówce zagranicznej i nie wie, jak wygląda królowa. Co to za zmiany? Miały być duże. Zadzwonię do Belwederu i zobaczysz. Szybciej! Idziemy do pałacu. Hop, hop! Pani królowo! Hop, hop! Hop, hop! Pani Agnieszka! No nie mówi się Agnieszka, tylko Śnieżka, dyrektorze. A może ta królowa jest gruba jak kula śniegowa? Jak je bałwany, to jest jak szafa czy drzwiowa. Kapitanie, jest! Jest! Znalazłem! Jest! Królowa? Nie, kuchnia! Kuchnia! Jest kuchnia!
zimna dama, która nie zawsze jest sama. Jestem tu, jestem tam, jestem, jestem wśród was. To ja, królowa śniegu, ta śnieżna dama, która śpi zawsze sama. Jest